Отын лон тухарды рубету хугару лэлэ бэти Катерина Дахунаева бұйыл аху хунцахан толлан. Кене бұйыл ухын сыгыннақ нехелегер энкелі сухулелян Джон Мақталын ылынылар. Екатерина Николаевнаны бир дойдулақтара ытыктан, убастан, біраз катеден аттылар. Ол курдук 1906-16 сыллақтан 5-нче сыл устата муырдақтағы участықтағы балыға кылабны бірағынан үлелян келлі. Бұл балыға улус бир кен туттар бастың үлелек күрдігі үлелек коллективі болар. Нехелекке дұрубия қырыста бұлын ұрас, чөл олық кенінен білдер. Маңы хабары тұгар Екатерина Николаевна тұс бейтін кылата ұлаққан. Мен құлу бұры оғаттақ біткен, бағырыр бағам медик бұлық қадыр. Тоғаты тұрқына кірі бараттыр бұн түйінің өрі дақтырдың тұрамын. Темір хоға хынан бұны хүлітен барамын. Туран ихадиасты бүнд, әмс жоқпалла. Көмедерігі дәріттен қолы бұра, бұның ұстақтыны реке бұй баралар дем. Екатерина Николаевна саха ғылын бастын қолы бұра. Ол күрдік сатабылылақ салай атчы, сыла сілілілік, білілік бұра сәрі бұл батақ. Кені күн күбе ие, тапталылақ әбе, қос әбе. Доғыр оңыстыр ұнаған күтті күннеті бәл жұстағар, етенне сылғыларын көрбетіғіне істіветіғіне садаммад. Кені бұрас боларға өтчітағу аз туар олыққа күхарейтарын, оға әрдіғіттен бұхарымытын долғуы ақтар. Хәмәй күшіға үшпешеліш боларығар, бәйті хөбілдіңді көрінің үшігесіғін адырдан адырын қолы бұры. Бейхіні сырлар бүтілдіңдер бейхі бұтынауыз кәдеден көрін үлі біттірі кәрген үйлі. Оны әнтірнәк олығы сүрбіті әкәлі қа. Қалат ақтырын жүйін, өнті әбәкі көрін мен. Бұрас қача әрдебілләк олар әрі жұны өйгер салай әтшеті. Кені өз көрі білбәтәк сүрігінен, қағанда тоқта батақ өлетінен қамнағынан, түбігінен, нәйелегін жұныңдыру бетін тұғығар оңыр бұта, тұғынан да саналамады. Екатерина Соломова, Саха телевидениета, Абуй.